¿Qué tal, amigos? Hoy nos encontramos en la estación de servicio Q8, en la carretera de Matadepera, en Tarrasa, Barcelona. Serán 245 kilómetros, unas 4 horas encima de la moto, que nos van a llevar desde Tarrasa a través de la Sierra de Lobac y la montaña de Montserrat hasta los Pirineos Orientales, La Molina y Ribas de Freser. Si quieres quedarte, estás invitado. Nos dirigimos al Parque Natural de Sant Llorenç del Munt y Lobac a través de la carretera BV 1221. Nos vamos a entrar en lo que sería la Sierra de Lobac. Este parque natural está ubicado entre el Vallès Occidental, el Bages y el Vallès Oriental, y formaría parte de la Sierra Prelitoral catalana. La isla 360. Y iniciamos el recorrido por la BV 1221 que hemos comentado. Nos dirigimos hacia Rellinars. Esta carretera tiene aproximadamente entre Tarrasa y Rellinars 17,6 kilómetros, unos 28 minutos de diversión, de curvas, con precaución, porque es una zona muy frecuentada por ciclistas. La Sierra de Lobac y Sant Llorenç del Munt siempre fueron tierra de resistencia. Entre sus cuevas y canales abruptos, los campesinos compartieron el mismo espíritu que los remensas. Dignidad frente a los abusos, incluso cuando la tierra era dura y la vida más dura todavía. Siglos después, estas montañas se convirtieron en escondite de bandoleros, que usaban sus bosques densos para desaparecer sin dejar rastro. Y ya en el siglo XX, los maquis encontraron aquí un refugio silencioso, donde seguir luchando por una libertad perdida. Estamos atravesando el pueblo de Rellinars. Este nació como un pequeño núcleo medieval ligado a masías dispersas y a la iglesia románica de Sant Pere y San Fermín, documentada ya en el siglo X. Durante siglos, su vida giró en torno al bosque, la ganadería y los cultivos en terrazas, aprovechando así cada palmo de un terreno difícil. Y llegamos ya a Castellbell y el Vilar. Este municipio queda unido a Rellinars por la misma carretera, la BV 1221, por unos 7,2 kilómetros. Castellbell y el Vilar nace a los pies del río Llobregat, justo donde este abre un corredor natural entre Montserrat y las sierras del Vallès. El pueblo creció bajo la protección del castillo medieval de Castellbell, documentado también ya desde el siglo X. Este castillo controlaba el paso estratégico entre el Vallès y cobraba peajes a viajeros y arrieros. Durante siglos fue tierra de molinos,
huertas fértiles y masías fortificadas. Y en el 19 vivió un nuevo impulso con las colonias textiles del Llobregat, que transformaron su paisaje y su vida cotidiana. Y de pronto se nos aparece majestuoso el macizo de Montserrat, montaña mítica, símbolo de Cataluña. Estas montañas tienen un origen mítico. La leyenda más famosa explica las singulares formas de la montaña y la aparición del monasterio. Se dice que hace mucho tiempo, cuando Dios decidió crear Cataluña, erigió esta montaña para hacer de ella su residencia. Sin embargo, como la montaña no era lo suficientemente hermosa para su madre, la Virgen María, Dios envió a un coro de ángeles desde el cielo. Los ángeles, armados con sierras de oro, cortaron y modelaron la montaña durante toda una noche, dándole la apariencia de agujas y picos afilados que hoy vemos. Una vez terminada, la bautizaron como Montserrat, la montaña serrada. El monasterio fue construido en el lugar donde la Virgen consideró perfecto para su descanso. Y desde Monistrol de Montserrat iniciamos el ascenso a la montaña. Ya no quiero nada de discusiones, ni quiero que me estés comprando flores. I'm doing much better, yeah, did you notice? Ya me olvidé de tus errores. Sí que estoy llamando a estas horas, pero estoy sonando esta hora. Ya es muy tarde, ya no llores, ya no llores. Aunque estés sangrando, te ignoro. Llámame cruel, no te valoro. Hiciste guerrera y esta guerra yo gané. Ahora ven y mira, mira, mírame. Es como que nunca, nunca te amé. Tu casa vacía destruye. Ahora ven y mira, mira, mírame. Ahora ven y mira, mira, mírame. Es como que nunca, nunca te amé. Tu casa vacía destruye. Ahora ven y mira, mira, mírame. Rompiste mis alas, no mi vuelo. Hoy soy más fuerte, suco el cielo. Ya no me quiebro, ya no te espero. Fui prisionera, hoy soy mi imperio. Esencia es una trampa, la que nunca escaparás. Nunca escaparás, nunca escaparás. Sí que estoy llamando a estas horas, pero estoy sonando esta hora. Ya es muy tarde, ya no llores, ya no llores. Aunque estés sangrando, te ignoro. Llámame cruel, no te valoro. Hiciste guerrera y esta guerra yo gané. Ahora ven y mira, mira, mírame. Es como que nunca, nunca te amé. Tu casa vacía destruye. Ahora ven y
Cuenta la leyenda que en el año 880 después de Cristo, unos pastores vieron una luz brillante que descendía del cielo sobre la montaña y a la vez escucharon música celestial. Esto se repitió durante varios sábados consecutivos. El obispo de Manresa fue informado y organizó una expedición para investigar el fenómeno. Encontraron una cueva, la Santa Cova, y dentro hallaron la imagen de la Virgen María con el niño Jesús, tallada en madera, la Moreneta. El obispo intentó trasladar la imagen a la ciudad de Manresa, pero cuando llegaron a un punto de la montaña, la estatua se hizo tan pesada que les fue imposible moverla. Esto se interpretó como una señal divina de que la Virgen deseaba permanecer en ese mismo lugar. En respuesta a esa señal, se construyó una ermita y con el tiempo, el monasterio actual. Numerosos relatos vinculan Montserrat al Santo Grial. Los templarios habrían custodiado reliquias en cuevas secretas. Incluso Richard Wagner sitúa aquí la montaña mística de su ópera Parsifal, el Montsalvat, donde se guarda el cáliz. Aunque Wagner no lo confirma explícitamente en el libreto, la opinión generalizada en los círculos wagnerianos y místicos es que Montserrat fue la inspiración geográfica y espiritual de su Montsalvat, el castillo donde reside el Santo Grial en Parsifal. La conexión mística fue tan potente que en 1940 el líder de las SS, Heinrich Himmler, realizó una visita a Montserrat, obsesionado por encontrar allí el Santo Grial, siguiendo la creencia de que la montaña era el verdadero Montsalvat. Empezamos el descenso hacia el Bruc y Collbató. Aquí es muy conocida otra historia o leyenda ocurrida durante la Guerra de Independencia Española entre 1808 y 1814 contra las tropas de Napoleón, el timbalé del Bruc. Se cuenta que un joven de San Pedor, llamado Isidre Ayusay Casanovas, se encontraba en el pueblo del Bruc, en las faldas de la montaña, cuando las tropas francesas se aproximaban. El joven comenzó a tocar su tambor con gran fuerza. El eco natural de las cuevas y los valles del macizo de Montserrat amplificaron el sonido de forma espectacular. Las tropas francesas, al escuchar semejante estruendo, creyeron que se enfrentaban a un ejército superior, masivo, escondido en la montaña. Aterrorizados y sin saber el número real de enemigos, los franceses huyeron despavoridos. Sufrieron una derrota clave conocida como la batalla del Bruc. Hoy en día hay un monumento en el Bruc dedicado a este valiente y astuto joven. El Solsonès es una de las comarcas
más tranquilas y menos pobladas de Cataluña. Un territorio de masías dispersas, bosques profundos y un ritmo de vida que sigue marcado por la tierra. Aquí la economía gira en torno a la agricultura, la ganadería, el sector forestal y un turismo que busca silencio, naturaleza y autenticidad. Y en medio de este paisaje sereno se alza Solsona, su capital, una ciudad pequeña pero con un peso histórico notable. Antigua sede episcopal, centro administrativo y cultural de la comarca, y puerta de entrada a un territorio que combina medieval, rural y montañoso. Solsona actúa como corazón del Solsonés. Concentra servicios, comercio local, escuelas, vida festiva y una identidad muy marcada. Mientras alrededor se extiende una comarca que parece hecha de calma antigua y horizontes lentos. Jo pujo sovint a buscar bolets i... Ah, sí? Bueno, quan em truquen que n'hi ha, saps? Allà. Nosaltres ja no anem a buscar, anem a collir bolets. Exacte, aquesta és la diferència. Que sí? Pugeu que n'hi ha. Pugem. Tenen un... Què és un Land Cruiser, teníeu? O un Land Cruiser ens foten per camins que no puja ni Déu. Un Land Cruiser i un caladero, que saben on estan. Saben tots. El meu cosí és... L'important és el El caladero. meu cosí és caçador i boletaire. Coneix les muntanyes d'aquí que no veiguis. Ja. I tu també. Bueno, jo només conec el Sultan. Bueno, i aquella altra família que el Xica? Però ara el destino qual és ja? Castelló de Nuc. Ya, se queda un trozo, ¿eh? Un Castelló de Nuc. Que si hay tiempo pararemos, si no, según veamos, como vea yo el tema, porque claro, no llega a la agüita de las 3. ¿Cómo comemos? Las 3. Yo le dije a la mujer que a las 3, porque es que antes es imposible llegar. Contátelo como quieras. O volamos, o vamos al ritmo de ellos, o... Ahora nos cuenta el avión y mejor, ¿no? Anem al ritme d'ells, aixecant roda o no arribem? Aquí no tens el restaurant. El restaurant el tenim a les 3. Ja li vaig dir que... Llavors, què passarà? Que tindràs que tirar tu amb el teu amic, perquè segur que arribarem a l'hora. Això em marca que arribem a l'1:10. A l'1:10, si no és la teva. A l'1:10. Bueno, no sé quina ruta m'ha fet. Igual m'ha fet anar pel túnel. Si anem a Castelló de Nuc, ara. Ja, però igual ella em marca com a millor ruta. No quiero ninguna. Ara hem d'anar a Castelló de Nuc, tio. Berga, la Pobla de Lillet, Castelló de Nuc. Vale, sí. Berga, la Pobla de Lillet, Castelló de Nuc. T'ho diu o no? Estamos en tiempo. ¿Estamos en hora o no? Sí, estamos en hora porque vamos para aquí y aquí no hay bocata ni nada. Y si no, por el otro lado, hubiéramos estado más rato.
Dejamos atrás Solsona y nos dirigimos hacia la Pobla de Lillet, a través de Berga, por la Charly 25, carretera que es pura diversión. I tried to be your everything, gave my everything, I sold out. Now just look at me, I'm a ghost with nothing left. Hollow, emptied out, what got lost can't be found. You stole every bit of me, now I can't remember. Ooh, who I am, what I like, what I do, what I'm like when without you. Ooh, should've known you're too good to be true. You don't come around here no more. Why'd you have to let me go? Let me go, go, go. You don't think about me no more. Why can't I just let it go? Let it go, go, go. Why'd you have to show me heaven just to leave me down in hell? You don't come around here no more. Why'd you have to let me go? Let me know, no, no. Someday I will make you answer for all of your mistakes, but I'm way too weak now, crawling on all fours, searching for something to keep me from going crazy, but I'm way too deep now, I can't remember. Ooh, who I am, what I like, what I do, what I'm like when without you. Ooh, should've known you're too good to be true. You don't come around here no more. Why'd you have to let me go? Let me go, go, go. You don't think about me no more. Why can't I just let it go? Let it go, go, go. Why'd you have to show me heaven just to leave me down in hell? You don't come around here no more. Why'd you have to let me go? Let me know, no, no. I really thought that I knew. I really thought that I knew where I had ya. I really thought we would be. I really thought you and me were forever. But I guess you had other plans. I wish I'd known in advance that way. Maybe I could've guarded my heart, but now I'm just back at the start. You don't come around here no more. Why'd you have to let me go? Let me go, go, go. You don't think about me no more. Why can't I just let it go? Let it go, go, go. Why'd you have to show me heaven just to leave me down in hell? You don't come around here no more. Why'd you have to let me go? Let me know, no, no. No, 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 no. No, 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 no. Why let me go, go, go. No, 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 no. No, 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 no. Why let me go, go, go. Me contaron que sigues en lo mismo, mintiendo, puro egoísmo. Y lo más gracioso, ¿pa' qué negar? Todas son mis copias sin lograrme igualar. Me buscas en cada momento, mi risa, mi andar. Yo veo tu pobre intento, pero lo real no se puede imitar. Puedes irte por todo el mundo en busca de algo más profundo. Puedes irte por todo el mundo, todo el mundo, todo el mundo. Cruzaste mares y buscaste en mil
cariño, mas no eran ni mi piel ni mis labios. En Amán compraste 1000 amuletos, pero ninguno guardaba mis secretos. Mientras aquí me quedo y tú te vas corriendo. En mi casa, solo en mi alma, sin ti la vida es calma. Puedes irte por todo el mundo en busca de algo más profundo. Puedes irte por todo el mundo, todo el mundo, todo el mundo. Cruzaste mares y buscaste mis ciudades, pero amor, no hay dos como yo. No, no, no hay nadie como yo. Probaste besos bajo cielos extranjeros, pero mi fuego nadie te lo dio. Amor, no hay dos como yo. Cubrió la arena fina en el carrio, mas no era ni mi piel o mis labios. En Amán compraste 1000 amuletos, pero ninguno guardaba mis secretos. We're not the winners. We don't even have a clue. We don't even have a clue. Darling, we spin around. We're not the winners, the losers, the beggars. We don't even have a plan. Don't know how to break it now. And I say, I know you're not to blame. It's a feeling I got, a feeling I got when you're near. So if you feel the same, take a leap, make a step. My heart and my soul's for you. We're not the winners. We don't even know our cue. We don't even know our cue. Darling, we're cut in half. But let's be winners, all the losers and beggars. We can leave them all behind. This is where we come around. And I say, I know you're not to blame. It's a feeling I got, a feeling I got when you're near. So if you feel the same, take a leap, make a step. My heart and my soul's for you. I wanna blow the game. It's a feeling I got, a feeling I got when you're here. Just drop the act and say, take a leap, make a step. My heart and my soul's for you. Make a step. Take a leap, make a step. And I say, I know you're not to blame. It's a feeling I got, a feeling I got when you're near. So if you feel the same, take a leap, make a step. My heart and my soul's for you. I wanna blow the game. It's a feeling I got, a feeling I got when you're here. Just drop the act and say, take a leap, make a step. My heart and my soul's for you. Just drop the act and say, take a leap, make a step. My heart and my soul's for you. La Pobla de Lillet nació en el siglo XIII, al amparo de los barones de Pinós. Durante la Edad Media fue un punto estratégico entre las comarcas del Berguedá y el Ripollés, y prosperó gracias a los molinos y a una intensa actividad forestal ligada al carbón vegetal.
El gran salto llegó en los siglos XVIII y XIX, cuando la industrialización transformó por completo el valle. El curso del río Llobregat alimentó fábricas textiles y más tarde el auge del cemento impulsó la construcción del famoso Cementos Portland Ashland en el Clot del Moro. Esta modernidad industrial atrajo a técnicos, ingenieros y arquitectos, y entre ellos a un joven Antoni Gaudí, que diseñó en agradecimiento a su hospedaje los jardines Artigas. Tras la crisis industrial del siglo XX, la Pobla de Lillet se reconvirtió hacia un modelo centrado en el patrimonio, la memoria obrera y el turismo de montaña. Hoy conserva la huella de todas esas etapas, el trazado medieval, la herencia fabril y un paisaje que narra 8 siglos de historia del Pirineo catalán. Castellar de N'Hug se encuentra asentado en la alta montaña del Berguedà. Es un enclave cuyos orígenes se remontan a la Alta Edad Media, cuando masías fortificadas y dominios monásticos controlaban los pasos naturales del Prepirineo. Durante siglos formó parte de la órbita feudal de los barones de Mataplana, en un territorio áspero, estratégico y poco poblado. Si algo define a Castellar de N'Hug, es el privilegio de custodiar uno de los nacimientos más emblemáticos de Cataluña, las Fonts del Llobregat.
En un rincón de roca viva, el agua brota con fuerza helada desde las entrañas del macizo y se despeña en cascadas que anuncian el viaje del río hacia el corazón industrial del país. En el siglo XIX, este rincón remoto vivió el impacto del progreso, con la construcción de la fábrica Aslan, obra modernista del arquitecto Puig i Cadafal, que llevó durante un tiempo el pulso de la modernidad a estas montañas antiguas. Hoy, Castellar de N'Hug es un pueblo de piedra y silencio, donde el origen del Llobregat sigue sonando como un recordatorio de que toda historia, también la de un río, empieza siempre con un estallido de vida. Serán pasados. Serán pasados. Es que este es de aquí el chaval este. El chico este es de aquí. Mirar para abajo. No, nadie. Han tirado recto. Se la han comido la parada. Anualmente, el último domingo de agosto, se celebra en este lugar el concurso internacional de gossos d'atura. Es un evento muy popular que congrega a pastores de diversas regiones para competir con sus perros. También es famoso por el croissant gigante y el fuet gigante, que se pueden probar en este lugar. Aquí tenías el apartamento, ¿no, Toni? ¿No? En Belvé. La Cerdaña, Belvé, Cerdaña. Ah, Belvé. Este es de aquí. Mi familia es de aquí. Están ahí en la plaza. Pues se la han comido. Vamos para el col. ¿Iban a pelo? Para saco. Ahora saco bajo. Paramos en la Molina, en Salabaus. ¿Ves tú? ¿Es por aquí? ¿Por aquí? No paramos, Toni. ¿No? No, si no para nadie. Enfilamos hacia la Molina por el Col de la Creueta. El Col de la Creueta, a casi 2000 metros, ha sido desde tiempos remotos uno de los pasos naturales más importantes entre el Berguedà y la Cerdaña. Ya en época medieval era utilizado por traficantes de sal, ganaderos trashumantes y mensajeros que cruzaban estas montañas, siguiendo viejos caminos de herradura. Durante siglos formó parte de las rutas comerciales que conectaban el interior catalán con los grandes mercados del norte, y su posición estratégica lo convirtió también en zona de vigilancia y refugio en tiempos de conflictos carlistas. El Coll de la Creueta es uno de esos lugares donde la moto parece entender el lenguaje de la montaña. Rodar por la Creueta es sentir cómo el motor respira más libre, cómo el paisaje se agranda y cómo, por un momento, parece formar parte del mismo ritmo antiguo que ha movido estas montañas durante 1000 años.
El Col de la Creueta es también un punto de división de cuencas hidrográficas. Las aguas que discurren hacia el sureste acaban en la cuenca del río Llobregat y el río Ter. En cambio, las aguas que discurren hacia el norte van a parar al río Segre y, por lo tanto, a la cuenca del Ebro. Just close your eyes and let them rest. I know it's hard to fall asleep, but do your best. 'Cause there's a place that I go to when I wanna hide from all the shades of blue. 'Cause at times I think of leaving, my mind takes me back to fall, when the snow begins to sing goodnight to warm. But I will never leave your side, you're the reason to all my pride, never wither and runs dry, and your roses are my guides. Goodbye, my friend, our love remains, but not this way. I'm in your garden as a day. Just feel the wind. If you look close, you see the lilies dance and how they slowly grow. I'm counting years as they go by. Now all the lilies gone and days is brought to life. 'Cause at times I think of leaving, my mind takes me. Qué bonito está todo, ¿eh? Sí, tío. Hasta los chuletones con patas. Como brilla. Hasta los chuletones con patas. Sí, sí. Qué pena, tío. Placer. Benito, voy a hacer una foto de esa que te gusta. Sí, hay que hacer una foto. La historia de La Molina está íntimamente ligada a los inicios del esquí en España. En 1908 se registraron los primeros esquiadores en La Molina, según el consta en el Centro Excursionista de Cataluña. En 1922 la estación ganó popularidad gracias a la llegada del tren desde Barcelona, que facilitaba así el acceso a los aficionados. Y así hasta hoy, que forma un gran dominio esquiable junto a la Masella, conocido como Aldos 1500. Entre las dos suman más de 145 kilómetros de pistas. ¿Cuánto queda para salir a comer? Poco ya, poco. Ahí te veo. La Collada de Tosas y Ribera de Freser. ¿Cuántos kilómetros? O sea, te lo digo, te lo digo. Bien jugado. Dale, ahí, dale. Muy bien. Venga, vámonos, enviamos. What a wasted time. Should have been here on the outside, read the signs. Used to call you mine, gave it my best, but I don't need one more try. 'Cause, baby, I'm all out of hope. Could I find it when I go? Think we're only here to stay alive now. Funny, we ran out of kicks. Now you only make me sick. Think we're only here to stay alive now. 'Cause I know what a waste, what a crime, what a fucked up time, and I should go.
nothing on me. We won't be the same. Don't you call me up, cause we badly need this change. Maybe I'm all out of hope. Could I find it when I go? Think we're only here to stay alive now. Funny, we ran out of kicks. Now you only make me sick. Think we're only here to stay alive now. Cause I know what a waste, what a crime, what a fucked up time, and I should go. So I take what I can and I toss it in the car. Drive away down the highway, I can't stay. Cause I know that all I know, it's time to go. Descender hacia Ribes de Freser desde la Collada de Tosas es una pequeña ceremonia del Pirineo. Tras las curvas altas de la Molina, la carretera se precipita entre bosques y laderas antiguas, enlazando giros que parecen pensados para el ritmo de la moto. No, what a waste, what a crime, what a fucked up time, and I should go. So I take what I can and I toss it in the car. Drive away down the highway, I can't stay. Cause I know what a waste, what a crime, what a fucked up time, and I should go. So I take what I can and I toss it in the car. Drive away down the highway, I can't stay. Cause I know that all I know, it's time to go. Ribes de Freser es una puerta natural al Pirineo, ahí donde confluyen tres ríos que han marcado su historia: el Freser, el Rigat y el Segadell. Antiguo enclave de molinos y ferrerías medievales, el pueblo creció gracias a la fuerza del agua y al comercio que subía y bajaba por el valle. A finales del siglo XIX, la llegada del tren transformó Ribes en un pequeño nudo alpino, punto de partida del cremallera que asciende hacia la Vall de Núria. Hoy, el pueblo combina calma de montaña y vocación de paso. Terrazas con oro embutido, calles estrechas de piedra y el eco de las locomotoras que aún trepan hacia arriba. Pasar por Ribes de Freser es sentir cómo el Pirineo empieza a tomar altura y cómo el viaje cambia de ritmo. La etapa termina, la carretera afloja y sientes que el restaurante ya está muy cerca. Hoy la montaña te ha exigido, pero también te ha dado, y mucho. Y ahora toca lo mejor: una mesa, un plato caliente y el placer de dejar que la ruta repose contigo.
¿Vas a cobrar pasta o ya la has cobrado? Sí, la pasta ya la he cobrado. Gastado. Yo tengo claro de que Bueno, y luego tienes... hasta el mes de abril o mayo miraré. Pero calculo lo que dice unos 4.000 euros, porque además he recuperado el plan de pensiones. Todo también. Todo recuperado. 10.000 euros.